जय श्री राम। राम सिया की करण कहानी एक है चंदन एक है पानी राम सिया जय जय राम सिया जय जय राम। video tabuk social media won jeheno viral angi tongu nugi makana norok video ni screen no chala khoroksa 400 thangai jai shri ram ni nara rekha tai jai shri ram ni bojon thangai rjabukya hangkai mo ongkha megaloni shillong ni kaisa church hangkai o chala sabo botam bagai kaisa 400 thangai jai shri ram ni nara ni nangkha tai bini mungui tama ongkha hadika salani monti kisakok norong nai tongdi ani channel o paya sak chaimangka chung o je 400 thangai jai shri ram ni nara ronyai chelani mung ongkha akash sagar mungui bo khoroksa youtube channel o sramnai ba youtube channel chaloknai bo shillong o beraina thangmani Shillong ni Mauling Nong ni kaisa jaga jeta Asian sobtheke cleanest gram ba village village o thangi bo kaisa 400 habujui a jaga thangai jai shri ram ni nara thangri kya ulobo aro thangai bojon bo rwjapkha norok tai nogui mankhana o video ni mangpili o bod aro thangai bojon bo rwjapmani amo bai je Christian dhormo no hamjaknai rok ba Christian dhormo no maninai rok bini o hamya bebohar no chajakya wngui bini mungui FIR tai police case rwkha tamni hingke baksa borok rok o chwla youtuber akash sagar ni a bebohar no kaisa dhormo ni phaisingtwi opoman khlaima hai wnghu hwnui bini mungtwi case rwkha chung joto no saimano joto dhormo ni no joto jaga kaisa slamjak tongo jani ja manima surilaimani jaga Hindu rok hingkai mondire thangai khulumlaio tai bojon rwjaplaio Christian maninai rok hingkai 400 thangai Jesus na surilaio tai Muslim maninai rok hingkai masjid o thangai Allah no dua sanlaio mwtui haino jata dhormo ni jani ja kaisa surima jaga khuluma jaga joto no slamjak tongo hingkai borok jani ja jaga no jani ja thangai khulumui surilaio mwtui haikhe kaisa kubuni jaga tei kaisa mwtui hai khaimani hingkai amo kaisa dhormo ni phaisingtwi hamya ba kha hamya phunukma hai kini bini mungtwi case swijaka hingkai norog nugui mankhana o video ni mangpili o je aroni borok megaloni je borok rok bini poti kha hamya wngui bini mungtwi case rwmani Lam si sai ni ka jom dei ba usu sna kom tu tang mansu penrikhe mo uda sonya la de bo uli rung ha ko bai ka yengmani ka badan ha maulun nong ka dei ka Church of Epiphany ha maulun nong but hadin bo rung ha po ka ka yengmani usonya la de bo uli cha duan but ha ka microphone hi uperta Jai Shri Ram but usdang bandrai hi jingrai nyam Hindu